Toda la guerra que tú tienes en tu cuerpo, toda la guerra que tienes en tu cuerpo, los demonios que te enviaron para verte en las calles, yo los saco en el nombre de Jesús. Hay una generación de hombres y mujeres que Dios busca para echarte fuera. Pega tu último grito que te vas a la puerta. 1,